Alice, and Greg is behind the camera today. We're waiting for our friend Robert Lopez, also known as Alves, who is visiting Mexico City. He's invited us to join him for a radio interview, and as an added treat, he's asked me to learn a song, which we haven't done in a very long time. So we are going to try and do a little mashup. Join me. Let's see what it sounds like. Con unas rolitas ahorita aquí en Los Oxidados, para que no se vayan a escuchar en vivo completamente aquí en el estudio con Elvis y Alice. Vámonos. Talking about nothing. Me, I don't wanna do nothing. To me, you are just nothing anyway. Don't need no false reason why I'm out of place. I don't two-step for the master race. And twist just for the fun of it. I'm poison blood when I'm pissed. Here I go, Babylonian Gorgon. I'm gonna Babylon. So when you're near me, don't be fake. It's gonna be your last. You always want me to stay, but I don't wanna. You always want me to stay, but I'm not gonna. You always talk about nothing. Me, I don't wanna do nothing. To me, you are just nothing. So boy, try to push me around. Exactly when? 77. Yeah, 77. Alice. Alice Bag. Alice Bag. Bag, como bolsa. Bolsa. Bag. Bolsa, ah, okay. Sí. Alice Bolsa. Muy bien. Chicos, ¿de dónde vienen exactamente? Where are you coming from? I just came from Oaxaca. I was in Oaxaca for Muertos, right. Pero yo vivo in Seattle, Washington, the okay. Pacific Northwest. Y originalmente San Diego, California, después Los Angeles, okay. Después Seattle, Washington, pero okay. Casi años en Seattle. Great. ¿Y tú, Alice? Y yo vengo de Los Ángeles, nací en Los Ángeles, pero ahora me hice mexicana y vivo en Coyoacán. ¡Ay, qué chingón! Sí. O sea, a ver, ok, tú, ustedes ambos son de background mexicano. Somos sí, chicanos. Chicanos. Ok, me tienen que explicar la diferencia entre chicano y pocho. Pues se puede las dos, a veces se puede las dos. Nosotros usamos las dos cosas porque, bueno, originalmente pocho era derogatorio, ¿no? Era una, okay, como un insulto, oh, que no eres legítimamente mexicano, aunque nosotros pues sí nos identificamos con nuestra herencia mexicana, okay, porque nuestros padres fueron mexicanos, sí, pero hay veces que no nos sentíamos aceptados ni por los estadounidenses ni por los mexicanos, que nos veían como gringos, pero tampoco no somos gringos. Sí, okay. Así es que somos chicanos, somos una combinación, o sea, de las dos cosas. Sí.
Pero no se supone que si nacen en Estados Unidos son gringos, digo. Isn't it, if you're born in the States, you're a gringo? Pues gringo es una sí. palabra política, ¿no? Así como okay. chicano y pocho, que tienen más definición, que no es solo de dónde naciste, okay. pues soy estadounidense, okay. ¿no? Yes. Y soy, me hice mexicana legalmente, pero eso sí. no quiere decir que yo tengo las mismas experiencias que una persona que claro. nació aquí, que okay. creció así, así es que siempre yo me siento que tengo que explicar. Okay. ¿Y tú qué piensas? Pues cada chicano no es un pocho. Hay muchos chicanos okay. se puede hablar muy bien, pero muchos, okay. millones. Sí, porque nacimos ahí, nuestra experiencia es quizás que en tu casa hablan español y en la escuela te hablan en inglés. Sí. Mis abuelos de México, cuando when they came to America, mis padres hablan inglés, somos en inglés ahorita. Okay. So, mis padres hablan inglés y aprendo todo mi español en la escuela secundaria. Okay. Pues, okay. en división con mis bisabuelos. Hmm. So, en chicano es la dos, uh-huh. dos culturas, pero muchos chicanos se puede hablar, pero no, yo. Básicamente dice, mis queridísimos muchachitos, que se vayan a la verga. Si no entienden inglés, si no entienden español, no lo estén molestando, por favor. Bueno, el chicano es... La diferencia que me preguntaste, o que sí. nos preguntaste, es que un chicano toma ese término de pocho y pues lo tomas y lo conviertes en algo positivo. También okay. es el chicano que en un tiempo fue sí, un insulto. Sí, en los 40s, a los 50s, ah. sí. Y ahora es orgullo. Sure. Y ahora es orgullo, es que sí, wow. no somos ni eso ni lo otro, somos una cosa original okay. y pues como Mariela del Barrio, sí. a mucha honra. Pero en los 60s... Es una palabra por la fuerza de chicanos, sí. somos chicanos. Claro, claro. Sí. Claro. Sí, como que, por ejemplo, a partir del tema del cine, por ejemplo, películas, híjole, no sé qué, están haciendo Robert Rodríguez, o sea, como toda esta cultura, el Mexican Curious, sí. todo el rollo chic, como que empezó a agarrar mucha fuerza y le dio mucho orgullo a los mexicanos en Estados Unidos y lograron transformar tanto la palabra chicano como pocho, sí. o hasta beaner, en algo de orgullo, ¿no? Como sí. de, sí, pero soy beaner. Y es parte del día de Elvis, soy super beaner. Son ropas, pero soy el rey de Elvis, pero wow. super beaner. También soy un pocho, pero super pocho, porque conozco la historia, con mis visos, canciones, viva Las Vegas, viva la raza. Todo el día de super pocho, super chicano, es Elvis. Es una idea. Porque a muchos tiempos hay very many chicanos. You don't know Spanish, or there's an idea of like, oh, I can be more Chicano than you. Sí, a veces. Sí, oh. había un tiempo en que era como, pues, competencia, sí, ¿no? Sí. Que wow. quién es más Chicano que quién. Wow. Pero es mi bigote de inglés, es como una máscara, so, okay. so es mi superpower. Nice. Marisola is already here, yeah, y anda por acá la Sunshine, mandándole saludos. We hope you enjoyed the interview and the mashup. If you enjoyed the content of our video, please give us a thumbs up and don't forget to subscribe. It means a lot to us. We'll see you on Friday for our usual scheduled Alice and Greg interview.